Tiprasa dophani lukorog bai budni bagwi politics thwngya phiyabha khani bising halok swnamkha MP eba haste ni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb sal kolokma ramwi reangrok no twiwi jwngjal choliwi tongmani o jwngjal no mwthakna bagwi kotor samung khwlaikha Biplab Kumar Deb o jwngjal sal kolokma swkang no mwthakjagwi mankhamung phiya onglia nasigwi no o jwngjal mwthakjagya reang rokni thai kwrwi jwngjal no mwthakgwi rwkhe kebengnai bodol rok bahai khwlaiwi politics thwngnani bagwi mungsaya mungsa kokto tongnani nangnai aboni bagwi bisibrom no reang joto manthani keplejak tei satopito khwlaijagwi tongo chongmarini jorao simino budni bagwi borokni ro thango kebengnai bodol rok phiyabha tabuk reang rokni jwngjal no bisibromni bagwi no mwthakgwi rijaka reang rokni jwngjal no mwthakmao jotoni sa yakomo narokha Biplab Kumar Deb aboni bagwi no tabuk reang rok boroni bisibromni tongthai mankha rungsrungni sepsap mankha sakhamni septei nungjaknai twyni sepno khobui kwbangma sepsap rok manbaikha borok reang rokni tongthai kifilei manai borokni santhai tei borokni manthai manai chongmari jorao bud sanphai mani raidano norwi thangkha aboni bagwi no tabuk reang rok belai khatung khajabo onglaimani nugjagwi tongkha aboni bagwi Biplab Kumar Deb no khapangni bisingtwi hambai yafarka borok aboni logeo MP eba kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no reang rok no borom burikha srangsalo abo haino mangpilibo kasawi phaikha jerok sal kolokma tongthai kwrwi ongwi tongnai borok tongthai manmani bisingtwi khatung khajabo onglaijak aboni bagwi no Biplab Kumar Deb no reang rok borokni nogotlangwi chamung mujarimani nugjaka aboni bagwi jora kolokma romwi borok bai koklam salaimani rok nugjaka kokharani bisingtwi joto lukorogni bagwi koktoma bureau report kokharang